Kalau duduk di sini. Ah, terus abang? Udah lu duduk, gua ngambil duit dulu ya kan, terus, ah. buat modalnya. Nah, lu krok-krok nih pohon asem. Pokoknya sampai kapan tuh nomor nongol nih di pohon ini ya kan. Terus? Cuman gua hati-hati nih omat nih ya. Penunggu pohon ini biasanya galak. Udah mah galak katanya suka kentut. Ya kan? Nah, lu tunggu Marah-marah di itu, sini. marah-marah kagak. Marah-marah biasanya. Nah, gue cari Jadi modal dulu ya. Ah. Nah, lu sini. Ya udah, Bang. Oke. Iya. Lu sembah-sembah dah, lu krok-krok kayak gitu ya kan. Oke. Biar dapet ya. Iya. Gua ngambil duit lu, kali ini kita meleduk ya kan. Iya. Kita beli motor baru, oke. Terus lu, kayak gue kerjain lu. Nah, Ali bloon, dasar Ali bloon. Berapa ya nomor ya? Minta nomor apa?